Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана шен йишин воӀ Соьлжа-ГӀалин мэр Закриев ИбрахӀим векал вина, Соьлжа-ГӀалачу кӀоштийн, шахьарна юкъайогӀучу яртийн цӀераш хийца. ХӀинццалц Октябрьский, Старопромысловский, Ленинский, Заводской хиллачу кӀошташна лур ю майраллица, доьналлица шайх ала диканиг дитинчу нохчийн тоьллачу къонахийн цӀераш. Цкъачунна хоуьйтуш дац, нохчийн муьлхачу турпалхойн цӀераш лелор ю Соьлжа-ГӀалачу кӀошташа, ярташа. Ткъа турпалш-м бу нохчийн къоман Ӏедалан шай-шай. ЦӀераш Нохчийчохь дукха хьолехь карлайогӀу бахархойн дехарца. Масала, меттигерчу бахархойн дехарца хийцира КадыровгӀар схьабевллачу ЦӀоьнтаран цӀе Ахмат-Юрт аьлла. Кадыров Ахьмад велла 15 шо даьллачул тӀаьхьа юьртара къаной гулбелла хилла, дийцарехь, шайн юьртан цӀе хийцар доьхуш. Грозный телекомпанино бахарехь, лаам дӀакъадо кечлуш, шай-шай цӀахь ойланаш а еш, еха хан яьккхина цӀоьнтархоша. Футбол езархоша вуно дукха дехарна Ахмат аьлла хийцира мехкан футбол клубан «Терек» цӀе. Иштта дира хийцам бар оцу Грозный телеканало. «Шу эшна», — элира Кадыровс и сацам емал бечу интернетерчу шайтӀанашка. Кадыров Рамзанан деден цӀе тилла бохку Гикало-юьртахь денна долчу маьждигна. Оцу юьртахь цхьаъ санна, массо а ву хиндолчу маьждиган мехкан куьйгалхочун деде Ӏабдулкъедарна цӀе туьллийла лууш. Хаам баржийра муфтис Межиев Салахьа. Делахь, Соьлжа-ГӀалачу кӀоштех цхьана цӀе Ахмат тиллар доьху нах ца бевллачух тера ду. Цундела оцу хьокъехь хьалхе ша яьккхина дезна Кадыровна. Цо гӀалин мэре аьлла, талла бахархойн лаам, гӀалин кхеташонца цхьаьна листа и гӀуллакх. Кавказ.Реалино хаттарш дира Нохчийчуьрчу бахархошка. Муьлхачу къоман турпалхойн цӀераш тахкийта лаьара царна Соьлжа-ГӀалин кӀошташна, ярташна. 36 шо ду шахьарахь машенаш тоеш болх бечу Ӏийсан. Цо къоман турпалхойх веана цӀераш йоху. Оцу нехан мехалле хьаьжча, церан цӀераш тоъал яц урамийн, яртийн аьлла хета цунна. Ушурма имам, Ӏеламча, Къилбаседа Кавказан хьалхара имам. Беной Бойсхар, 26-чу бӀешарера баьчча, Шамил имаман наиб. Обарг Зеламха, харачо. Обарг Магомадов Хасуха, Къилбаседа Кавказехь совет Ӏедална дуьхьал 1940-чу, 44-чу шерашкахь иккхинчу гӀаттамийн декъашхо. И нах летта зуламна дуьхьал, даймехкан, динна дуьхьа. Вай къам дуьсур дац моьттучу хенахь, цара сий айдина вай. Йовр ю моьттуш хилла вай истори, хазйина цара, дешна ву Ӏийса. И нах ца лелла бахам, ахча гулдеш, ца лелла шаьш-шаьш хестош, уьш доггах лору халкъо. Царна кхочуш ларам дӀабелла девр дац вай, мел дукха кӀоштийн цӀераш хийцича а, боху цо. Ткъа муха хета хьуна Ӏедало кӀошташ тохкур йолу цӀераш хьенанаш хир ю шега хаьттича, къам доьхкина цхьа нах базбийр бу-кх юха а, элира Ӏийсас. Беной Бойсхар, Обарг Зеламха дагалецира кхин цхьа вахархочо, Соьлжа-ГӀаларчу 25 шо долчу Мансура. Турпалш дукха а бу нохчийн. Суна хетарехь дика хир дара, уьш схьабевлла-бевллачу кӀошташна церан цӀераш техкича. Масала, Нажи-Юьртан кӀошт Бойсхаран, Обарг Зеламхин Веданан кӀошт. Бакъду, кӀоштийн цӀераш оцу хьесапехь тахкар ца хила мега нийса, элира Мансура. Амма цунна а хаьа хиндерг. ТӀемашкахь беллачу шайн белхахойн цӀераш тохкур ю Ӏедало кӀошташна, тешна ву иза. Ленин кӀоштахь еха Соьлжа-ГӀалара Мадина. Цхьаъ хаьа суна. Еанах цхьа кӀошт шеко йоцуш хир ю Ахматовский, юьйла иза. Ша ехачу кӀоштан цӀе муххале а еза хийца, боху цо. Кхин аьшна цӀе карор яц. Муьлхха а мега, Ленинский ца хилчхьана, аьлла хета Мадинина. Кхача кечбечу бизнесерчу 24 шо долчу Хизирна хетарехь, хьашт дац урамашна, ярташна, кӀошташна адамийн цӀераш тахка. Хала хуьлуш дагахь латто. Сайга хаьттича, ас Беццар, ЦӀен, Сийна, Можа аьлла тохкур яра цӀераш гӀаларчу кӀошташна. Урамашна дохкур дара терахьаш. Масала, со веха Соьлжа-ГӀалин Беццарчу кӀоштахь, 26-чу урамехь, 54-чу цӀа чохь. Атта дац иштта? Вай тӀехдесна до дерриг а. Турпалш дуккха а бу. Лаахь а, ца лаахь а, кӀошташна, ярташна, урамашна турпалхойн цӀераш тахка езахь, ас тӀеман шерашкахь нахана дарба деш леллачу лоьрийн, лазийнарш дарбан хӀусамашка кхачош хьийзинчу нехан цӀераш тохкур яра, элира Хизарс. Мехкадаьтта колледжехь доьшуш ю Мадина. Иза йоьлла йолуш йолчу цӀерех. Уьш хийца эшане а ца оьшу аьлла хета цунна. Октябран, Старопромыслан кӀоштийн цӀераш хазахета суна. Ца оьшу уьш хийца. ХӀинца муха хир ю церан цӀераш? Хьалхарчу президентан я Путин цӀарах? Лелаш йолчу цӀарех вай доьлла. Уьш ма-ярра йича дика хир дара, элира Мадинас. Ас цӀераш яьхначийн урамаш, майданаш, ярташ ю дуккха а. Оьший те церан цӀераш кӀошташна тахка? Суна ца хаьа хьенан цӀераш тохкур ю. Амма ца хьейича дика-м дара йолуш ерш, боху йоӀа.